Welcome to Karbi Anglong. Kardom ni. Nanglitum koloso havar pen lo kevang? Nelitum West Karbi Anglong pen. West Karbi Anglong pen. Oh, KYF koson lo, ning arongpik ma penang aningkan? Ning arongpik lo. Ning arongpik lo dei. Anparke koson lo, what is your experience during these days? Ladak KYF nangkelangdun pen experience kopi pilo kelong ke? Experience mane Karbi atum hedi. Olo aro anuttin le bang ta traditional dress pen kachi si theklong lo. Langme sen sen lo, lason si chi-iver nangpo anuttin sita hedi. Ning arongpik lo dei. Oh, ning arongpik lo. Okay. Churupik lo. Thank you. Kardom, non abang lapu jo jirpi atum chetong lo, documentary film shoot bom ti. Kopine ason bak thanji ma? Thanji ke avelo, tame ning arong lo, lapu advocate sir pen sitame chetong long arji ting tu ya phi. Lasi, lanvet lo. Lanvet lo dei. Kalang. Chok lang te. Lapen neli nang do lapu. Rakesh, talented videographer, actor, angton dopet lo. Okay, okay. So, klem rapet lo, nelitum. Kalang. Nice to see you here. Lasi mo chetong thu bom nang ante. Me too. Thank you. Lovely meeting you guys. Thank you. Dei. Hello, Amritsar. Hi. Nissan bo. Dual citizenship. Latum illegal lo dei jo. Amritsar tame Chinthong mo chetong rong. Dual citizenship. Settlement dam rong. Chinthong settlement bodi. Acha. Ma'am, do you want to taste? Labang ke terrace cultivation. Organic village Tharvelangso hadak Parojang Phong katiki hidi lapu henlo. Ajo lake mustard. Labang ke hanso. Hanso bed. Labang ke bichakri. Halabang ke vomo terang. Try non to. Kena bang cuci ke jo. Cupi. Free, free, free. Ale, ale, yo, cukup tak. Tidur lang lagi, matum boleh lah. Yo. Tai kopi lo ha. Thau di. Benar pi kan deh. Hor do yo. Lake matum lo. Biok, biok, biok. Wak khapa. Wak khapa. Kaprek kaprek adim dolo. Ya, na terima kasih. La festival nanglang ok tum tum dak lang. Non ma. Mane credit pipo nai. Na athema dak tame chepati. Lasi, okay, hai. Taste koson lo. Mesen. Mesen di. Lason thaksi, price kaprek kaprek dolo. Itu no cemat polo. Labang pilo. Itu ki busu? Tintu, tintu polo kayak. Khoni. Oh. Khoni, yes. Tintu. Trap. Khoni, khoni. Trap. Phao.